Salam tabi basa semua begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Kitai berengkah enggau pengerembai berita tu. Begulai enggau pemantu perubat ngelaban COVID-19, nya rambai jaku pengerami ngintu Hari Pemantu Perubat ke sekali tu, seriris enggau pemendar enggau penyikar raban pemantu perubat. Ku Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah, enti suba tanggung pengawa penulung pemesai perubat dalam nyaga pengerai semina nyadi pemantu aja. Tang ke diatu tanggung pengawa nya beguna amat enggau besai ke alai sida bekerejasama nyadi siti tim enggau profesyen perubat ke bukai dalam bejalaika prosedur enggau ngubat pesakit. Ku iya madah rambai jaku nya mandangka pemendar penulung pemesai perubat ngangkatka agi profesionalisme enggau servis dikena nentuka pengelantang rakyat lebih agi ngagai raban gawa di luan. Sebagai salah satu profesyen di barisan hadapan dalam perkhidmatan kesihatan negara, peranan penolong pegawai perubatan adalah sangat penting bagi memastikan kesihatan rakyat terjaga serta memberikan perkhidmatan kesihatan terbaik. Oleh yang demikian, saya menyeru kepada semua penolong pegawai perubatan frontliner, marilah kita kekalkan semangat dan momentum demi menewaskan virus COVID-19 ini. Nangkan ke nya Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adham Baba mega ngansak rayat besaup enggau pemantu perubat nagang pengelekai COVID-19 nengah betuchuk vaksin. Saya menyeru supaya setiap lapisan masyarakat dapat berganding bahu bersama pembantu perubatan dalam menangani COVID-19 ini. Saya juga meminta semua penolong pegawai perubatan dan semua warga KKM untuk sama-sama mengajak orang ramai mendaftar untuk suntikan vaksin COVID-19 sama ada menerusi MySejahtera atau talian hotline atau mendaftar di fasiliti Kementerian Kesihatan. Ke rikut, 10 Mac udah dituku ke nyadi Hari Pemantu Perubat enggau diintu di serata menua ke alai taun tu iya nya taun ke-10 ari nya diintu. Nadai licha ba panggau tauka kimpin ari rumah ke rumah. Raban pengawa bepilih Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Pantai Damai terus ditegapka. Mandal Presiden PBB Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, taja pemar pengelekai COVID-19 tang raban parti endang udah dulu nyikap diri. Ku Abdul Rahman nerang, raban pengawa bepilih nyikap diri nitihka standard atur pengawa SOP. Berebak enggau nya, iya pechaya enggau pengulih pampang PBB Pantai Damai. Taja pia, dikena nempa pemujur, ku iya madah, kerejasama enggau tanggungpengawa sida endang beguna ngambika kaban enda mudah rindang enggau pemujur ke diulih sebedau tu. Penyampau 10 projek transformasyen menua pesisir RTP Kunsil Nengeri Dun Kakus diatu benung chakah dipejalaika ba Pelilih Tatau enggau bisi sekeda projek RTP ke bukai udah tembu digaga. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai madahka semua projek RTP tu iya nya inisiatif perintah Gabungan Parti Sarawak GPS dikena ngemesaika bungkur pemansang ba kandang menua pesisir. Ku iya madah, sida udah ngabas 10 palan projek RTP Dun Kakus ti berengkah ari Nanga Tatau. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pengarang berita sepengudah ngemataka pengawa nyerahka projek transformasyen menua pesisir RTP iya nya projek ngaga selapat enggau nimbuk tanah ba mua rumah Dickson Pedas Kana, Jalai Sangan Tatau maya Hari Dua. John Sikie mega ngemataka pengawa nyerahka projek RTP ngangkatmanah tikas jalai semin ba mua rumah Ulin, Tekalit, Tatau enggau pengawa nyerah projek RTP ngangkatmanah jalai rumah Enjan Gos. Lebih 2082 iti kes positif ari penyampau semua kes ti diriput di Sarawak iya nya kes ti ngaul rumah panjai naka 9 Mac 2021. Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madah, penyampau 2082 kes positif tu ari penyampau 32,380 iku ke diperesa COVID-19 iya nya ba taka positif 6.43%. Ko JPBNS mega madah 211 buah rumah panjai diketuka atur nagang pemindah diteritka agi pengudah ditemu kes positif COVID-19 di rumah panjai iya nya ba tikas kelikun. Sarawak naka ke diatu ngerikutka 11,511 kes positif COVID-19. Pengerembai berita ke bukai. Dikena mulai ke pemanah sektor dagang domestik, Upis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal MOTAC minta rayat enggau serikat dagang temuai ngambi peluang ba gelembung dagang temuai betagit. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah, nengah nya temuai ba baruh atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPP ulih mindah ke nengeri PKPP berengkah sehari tu. Dalam siti penerang Nancy madah, MOTAC meri terima kasih ngagai perintah udah ngemendarka aktiviti bagi industri kreatif ba endur PKPP enggau PKPB. Tu nyengkaum program rasmi perintah, televisyen, seni muzik, teater, muzikal, komedi, pengawa pemerindang sereta main asal ti mungkur 50% orang. Taja pia mensia mayuh patut ngasika SOP ke udah ditetapka maya ngatur aktiviti dagang temuai. Aktiviti dagang temuai entara nengeri ba baruh PKPP enggau nengeri PKPP ti bukai dikemendar berengkah sehari tu. Menteri Kanan Pengelikun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, aktiviti nya mesti nitihka SOP ti terit sereta ngena servis ejensi dagang temuai ti berejista ba Opis Menteri Dagang Temuai enggau Main Asal MOTAC nyengkaum servis perengka pengangkut enggau endur diau. Setelah membuat penilaian risiko bersama-sama agensi terlibat serta mendengar nasihat, pandangan dan nasihat daripada KKM, mesyuarat bersetuju untuk membenarkan pergerakan pelancongan dari negeri PKPP pemulihan ke negeri PKPP pemulihan yang lain. Ku Sabri nambah, pemindah mesti bisi pemendar ari Polis Diraja Malaysia PDRM lalu pejalai sida mega enda tau singgah nyema meraka negeri ba baruh Atur Nagang Pemindah Belebas PKPB tang enda dikemendarka ngena perengka pengangkut kediri empu. Syaratnya ialah perlu menggunakan perkhidmatan syarikat agensi pelancongan berdaftar dengan MOTAC. Pergerakan hanya menggunakan kenderaan-kenderaan pelancongan yang berdaftar dengan MOTAC. Pergerakan secara persendirian tidak dibenarkan. Nangkan ke nya pengerembai bekaul enggau program tuchuk vaksin COVID-19. Fasa keterubah bisi 6,547 iku raban Upis Menteri Pengelikun udah nerima vaksin naka hari dua. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ba baruh fasa keterubah 35,573 iku raban pengelikun deka betuchuk vaksin ba 58 palan meri vaksin ATM. Fasa 1B ini akan berakhir pada 30 April 2021 dan selesai saja 30 April 2021 dijangka 42,120 orang warga pertahanan akan mendapat suntikan. Ya. Jadi bila saya sebut warga pertahanan termasuklah anggota yang beruniform dan juga awam. Bekaul program tuchuk vaksin, Ismail madah raban pengelikun nyambut manah programnya. Tebal agi sidak setuju nerima enggau nadai sebarang bantah ba perkaranya. Naka tu dulu berita Iban TVS lemai tu. Terus ngasi ke SOP enggau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.